Nasidu i kriadu na meiu di rubera, sustidu na penedu i nkunhadu pa matakan. Ta nderia ma ka ta kai. Rei di stramadu, pé finkadu na txon ta buska i ta djuguta ku agu di kobon. Téra téra, ilevason kultural i tradisional pa mundu. Múzika, poezia, morabéza, identidadi i spiritualidadi afrikanu. Nos grandéza nburdiadu i txapadu na ratadju. É kati-kati ku kel ki é di nos, ka pati-pati ku di flanu i siklanu. Prizervason di nos língua, stória i memória d'onti pa sirbi-nu manhan. Un stilu bida ki ka ten txeu pa da dun bes, má ten poku pa da sénpri.